Aro sudu team ni eksa player je tongnai, tei team ni coach thana nungthung. Yang wara tisani, wara tisani bahan koinai, wara tisani. Tini ni final match omo yang tongo Warai Tisa, yang tongo Arjun Thakur, gomong kha Arjun Pathalaiya o, nai tongdi, chwng nailainai. Solikha, solikha, tabono nai tongdi bahai. Nai tongdi tamo, omo. Kisa puja lok khana galak de, osto osto sari. Budhuram Debbarma, jersey number 7. Monu Debbarma, jersey number 17. Apan Debbarma, jersey number 10. Amaresh Debbarma, jersey number 1. Kanto Debbarma, jersey number 11. Rohan Debbarma, jersey number 9. Benson Debbarma, Benson Debbarma, jersey number 10. 16, Biswas, Putri Tama jersey sumjak, Warai Tisa nangwi, Tama jersey sumjak, tongkha nai, 11 number jersey sumjak, 11 number jersey sumjak, Arjun Thakur phunuknai, pass khai rwkha, 3 number jersey sumjak, nagra motom khainai, belai kaisa sujok. Naithok wngkha, kisa ni bagwi bol ni chance mani, bol baksa khe naithokha. Kintu bo manliya, bol sogwi twlangjakha. Haino hai, nono botom khaimani ekdom sogwi twlangkha bol. Kintu naithok corner wngkha, direct goalkeeper ni jaga bol. Khela belai kheno naithothok no tini. 9 number jersey sumjak, Raju Thakur Rohan, kintu 15 number jersey sumjak Rohan. Haino hai. Handball. Naithok bol swngnai lainai. Naithok wngkha bol, bol. Gol, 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 gol. Free kick manani, free kick baksa. Belai belai committee ni kok rwnai, abo nai bisi aro phatar, abo police proshashan ni tongo, borok bono borok samano borok khlainai, so aphuru kuro. Warai Tisa song 1 gol wngkha, Thakur 0 tabuk jora. Naithok wngkha bai. Number jersey sumjak Biplab Debbarma nai. Bol yang Bibhusan. Matang khamani naithok, naithok yang buru buru pass khamani kintu bol, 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 bol mara buya, bol baire. Referee, number jersey sumjak ino kayang, bol kintu bol pundrum. Nungkha bungsa, ino kana thakai, haino hai yang uri jana jersey sumjak, Warai Tisani defender, naithok bol puro naithok kaisa. Out throw khainai. Tei aro pass khai thung thung tong songna thakha. Nana batam khaman. Kaisa sujok. Bibhusan bolo khoroksa thangna kwrwng naithok wngna kha kebo kwrwi. Direct goalkeeper ni yago ball. Tamo phano tamo sujok mano kha Warai Tisa. Warai Tisa ni 17 number chumjak. Manu. Warai Tisa 17 number chumjak captain. Warai Tisa ni captain. Nalina botam khaman. O corner, corner ang kutu belai kheno sujok. Jekono team ni bagwi. Nalina botam khaman. Naithok kwrwi naikha ball, kintu hor duni phuru mankha yang, mankha Rohan, Rohan mankha. Bini gana ball first selection, mankha jersey sumjak, kintu ball narwgwi rwkha Sabrin. Tamoni hai out throw khlainai, tei mankha 9 number sumjak, 8 number sumjak Bibhusan, Rohan. Mankha tei out throw mankha, out mankha. Tamoni hai Bibhusan, 8 number jersey sumjak, oro Arjun Thakur ni, kuchuk maka hachal ma khuri maka, hani hai. Kunsa kumar guli buri kha, bana naithok, aro botam khaman, ball, baire. 3 number boxo swngjak. Oro kisa nang tabuk Naithokrwi 11 number boxo swngjak. Hana naithokkhe bol wngjak. Thangwi tongo captain, 17 number boxo swngjak. Bol nangkha, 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 nangkha. Wow. Omo se goal khaimaya bro, sase AG se. Nono se bara ta swngjak kaham na bol nangkha tao. Free kick no rikha, bol kintu 6 number boxo swngjak ekdom miss. Handball, 9 number boxo swngjak tongo. Tamo kiri direct. Arjun Thakur. Teisa man hai hai. 1-1 wnglaikha. Warai Tisa. Warai Tisa 1, Ojon Thakur 1. Swngjak. Gwnai tongni bahai. Warai Tisa ni 17 number jersey kini pass khaikha. Nalua. Hai hai. Warai Tisa ni thung thung ball. Nagina batang khaman, 17 number jersey swngjak captain. Kintu bini wrong pass, balai bini bargana bini pass wrong tongkha. Ayang mana khai hai. Wrong pass tongkha. Yang Rohan Saising. 2-1, 2-1. Goal. Warai Tisa chong rwjakha dui goal. Hai goal kota. Mankha, loge number. 17 number jersey swngjak Warai Tisa. Belai kheno. Naithok khe naithok yang khe rwkhe. Bol. Bol, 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 chance tongmani. Belai naithok khe bol, bol. Tabuk Warai Tisa ni captain, corner kick khainai. Naithok khe naithok. Bol. Bol, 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 kintu goalkeeper naithok khe bol rwjakha. Mane hai, teisa naithok khe Sabrum. Rohan Saising, naga botong khaman. Mani buku rani nakhana kora ni sijak tongo. Naithok khe nokha kebo kwrwi hai bumani goal ni twi twi bachi thangkha. Number kebo kwrwi ball baire. Naithok khe nokha kebo kwrwi. Kisang bagai sijak tongmani hana hai manokha. Goal tongmani. Naga botong khaman. Belai kheno bol thwngwi tongo oro Tisa tabuksak. Wrong pass wngkha belai kheno bejal, tolao borok kwrwi. Rising. Tabuk kheno swngjak. Half time, first half time wngkha tabukno. Naitongdi. Warai Tisa dui goal jakha. Arjun Thakur bai. Arjun Thakur 1. 1-2. Tabuk second half naidi bahai. First half ni pore second half naidi bahai. Tabuk hai. Second half nai tabuk bahai. Hapana pore. Tabuk sajora. Arjun Thakur 2, Warai Tisa 1. Tini final khela choli tongo. Tini final khela borok kisa tamnai komno final match kono. FC versus Arjun Thakur FC. Warai Tisa song, belai khe attack khaijak tongo tabuk. Ojon Gandamara bai. Tabuk sajora Ojon Gandamara, dui goal bai abukjak. Haino hai head bwlwngaro hathai tongo. Hello. Teisa mankha, 11 number, Warai Tisa ni. Aro khe bukhuri nagina bwtang khaiman. Kintu mankha haino hai 17 number. Bumo gana gana bwtang khaiman. Oh, kaham khe bumani namo. Kisa gana thik hwnkhe goal khamu. 17 number jersey songkha Warai Tisa ni captain. Haino hai, hathani phoro attack choli tongo, kintu belai kiri khlaina mani ball kabai thangjakha, 10 number chumjak Bibishan. Haino hai, teisa 3 number jersey chumjak ball mankha, 10 number pass khairikha. Haino hai, teisa, teisa 9 number jersey chumjak, 2 number jersey chumjak. Hai, hai. Naithok khe naga ball. Oh, mayo, goal wngkha, goal, goal. Bahai khe bo goal wngkha ang siri mano. 2 number Sabrum, kintu Sabrum maliya. Aro hati hati bara choli tongo. Nagar bwtang khaman. 10 number Bibishan nagar bwtang khaman. Yang 10 number no. Yang 10 number. Atan. Mankha, 11, 17 number jersey chumjak captain. Nagar bwtang khaman do. Man kintu boni wrong pass, captain belai kheno bar bar wrong pass khai tongo. Haino hai 10 number, ball clear khainani chesta khai tongo. Ojon kono mano wngnai, 7 number ball rwna bagwi, mankha, 2 number jersey chumjak. Nagar bwtang khaman. Ball keeper, ball bumani. Out. Arpore Sabrum, 11 number jersey chumjak. Ball pass, wrong pass thwngwi tongo Warai Tisa. Short pass. Haino hai 11 number jersey chumjak, twlangwi thwngwi tongo. Naithok rwkha, kintu head bumani rwkha, tamo kwrwi. Kuchuk no, kintu Warai Tisa ni captain ni belai kuchuk. Warai Tisa ni. Change, change, change. Khela mane har jit mane abo. Khela mane har jit. Baire, baire, referee bono captain no kharna thangkha, ball nana chesta khe tongo. Yang gana thangkha Bongson. Ball khe khe tong thang tongo, yang saisung. Kuchukma khari nangkha, yang tong thang nangnai. Kintu ball baire. Ball pass wngkha, nagina tong thang. Ball, ball, ball. Kintu ball na chance ni. Ball baire. Corner. Warai Tisa attack khai tongo, tam khaimani 15 number jersey manakliya. Corner kick khainai. Ojon bono manaknai. Nagina tam khaiman. Corner khe belai kheno sujuk hai. Goal keeper ball. Dagri nahaka yang. Haino hai Rohon ni thok ball. Rohon nagina tam khaiman bo. Kola tei khabwi tlang thang tongo. Ball. Baire. Kebo kwrwi. Haino ball. Kola tei khabwi bachi thangkha. Ball baire. Ball chini thangkha. Kaham khe thangkha, ball joto sori mani tongma phano bepari. Haino hai corner kick khainai Ojon Goniamara. 15 number Sabrum. 7 number Tisa. Thangwi tongo. Thangwi tongo, nagina bwtang khaiman. Mankha Sabrum, Sabrum. Kintu free kick khainai. Puyo bini opponent kaisa song goal nang mani. Tobo khai hai ball rwnai nagina bwtang khaiman, naithok khe rwkha ball, kintu direct goal keeper ni ball. Bo khaina kwrwi. Khaina position. Ujan khuna mara rwngani. 10 number, 10 number. Division bono nagara Batal Khaman. Naithok ball. Ball kwphang simi tini tamo jai tong. Ball kwphajago. Batal Khaman. Ball kul khamali waro. Ball. Wngtwi wngtwi baksa thangkha. Belai kheno ball kwphang kainwi thang phunukha. Ball simi husung jaga tang thang jaga bumkha. Kini ball nara jaga satar mana jasugwi. Haino hai. Teisa, thangwi tongo ball twlango, line kono kwrwi. 3 number jersey chumjak, Rohan thangwi tongo line. 10 number jersey chumjak, ball. Haino hai thangwi tongo ball. Oh. Haino hai. Tola twi ball nahaka, kono khana player, players, ball clear khaikha. Borok belai khe kaham khe chatur thung tongo, Warai Twisa. Ball first time yakhana nango. Haino hai 15 number jersey chumjak. Wngkhe tamo khe bahai khe ball mangnai. Haino hai. Abo Moses, Moses thangwi tongo, 16 number, 10 number division, 3 number, haino hai. Thangwi tongo, Nagaratan Khaman Begi, 6 number jersey chumjak, defender. Haino hai mankha, kintu defender belai kheno kwrak sijagwi tongo, tabuksa. Direct shot. Direct shot, kintu Hardik naithok khe philwi rwkha. Ball. Haino hai, 14 number. 14 number jersey chumjak. 3 number Samsung. Ball, 11 number jersey chumjak ball. Nagara Batal Khaman, 15 number jersey chumjak, ayang kunu kwrwi, ball Samsung. 5 minute hingke khela paisinai. 5 minutes tongkha. Naitongdi. Warai Twisa, 7 number jersey chumjak, 8 number jersey chumjak, Roger Roland gana gana nini. Haino hai 10 number jersey chumjak thangwi tongo ball. Borokno pass khe thang tongo. 3 number jersey chumjak, Subhan Chopra, basi block khe ekdom. Thangwi tongo yang 8 number jersey chumjak, Nagaratan Khaman bo. Ball, ball. First class goalkeeper. Ekdom. Haino hai ball, 8 number. 8 number ball thangwi tongo. 15 number jersey number kintu ball wrong pass. Haino hai 10 number. Kintu, ball bo belai kheno tini logiriya, Warai Twisano. Twisano bagwi ball, goalkeeper kwrwi. Samsung, haino hai apon thang thang tongo ball. Haino, kintu kunu khana kwrwi. Tongkha. Haino hai kunu kwrwi Samsung. Supporter, joto aswk jadi, tanda sadi. Aswk lagi, ayang sabani huyang. Oh. Tabuk hai, poisa chaitakmung, Warai Twisani bo, abo no bwsa swngjak. Good player, Nagar Batal Khaman, abo no bwsa, sadan bwsa swngjak thang tongo. Nagar Batal Khaman, hoito bo Bagal Burmiya. Abo no 17 number, 11 number bwsa, kintu kono khana kwrwi. Rohan no ball, 9 number bwsa swngjak. Nagar Batal Khaman, ball out. Khela paithangkha, khela, khela. Arjun Thakur song paithangkha. Chini bwrwi dress rok bainai. Joto rok bisingo habo phainai bagwi. Sadi kebo kebo bisingo habi, chini aro tongwi thangkha. Borok pailiya, paiya phone nari bwswk tono tono tam tam lai. Khela bahai je ringnai no. Match mankha Rohan. Omorok khe champion, champion rok. Champion rok, champion rok, omorok khe. Khamsamnai rok tei borom khamsamnai rok naki di. Bagwi. Bari samlaio, bari, bari, borok. Borok paiya phano phano wngya. Borok pamole pailiya.